ceˇ mehˍ, cawˬ ngaˬ mehˍ paˇ-oˬ. Ngaˬ mehˍ cawˬ. Oˇ, heh piˍ lo mehˍ tuˬ ceˇ mehˍ ngaˬ mehˍ cawˬ. Ngaˬ lo htaˇ nu ngaˬ cawˬ. Pehˬ jaˇ mehˍ paˇ-oˬ, pehˬ jaˇ mehˍ ngaˬ mehˍ jaˇ. Thailand style te ceˇ mehˍ ngaˬ mehˍ, cawˬ ngaˬ teˇ pun tuˬ mehˍ. Thailand style. Ngaˬ lo kaꞈ gaˬ paˇ lehˬ, chi lo, chi mehˍ buˇ lo gaˬ mehˍ, mehˍ buˇ lo chi lo. Paˍ laiˬ geh mehˍ buˇ haw mehˍ cawˬ. Ngaˬ mehˍ buˇ lo kaꞈ k'oˆ a ceˇ. Mehˍ buˇ lo. Teˇ ceuˬ mehˍ a. Thailand style ceˇ, Thailand style. Oh my. Yaˇ k'o a ceˇ i ve leh, lo a ceˇ i ve leh, lo a lo a ceˇ i leh leh. Hk'e te te, hpaˇ ma ve maˇ ka ve naˉ ne hk'e te maˇ te. Mvuhˇ yeˬ la jaˇ la miˬ a leh. A miˬ a ma, a miˬ a mvuhˇ yeˬ la jaˇ, a miˬ a htaˇ la jaˇ. Mvuhˇ yeˬ la jaˇ hpaˇ-oˬ, miˬ a mvuhˇ yeˬ la kaꞈ ceˇ la. Ngaˬ mvuhˇ miˬ htaˇ jaˇ yaˇ. Cuˬ lo e hpaˇ boˆ kiˇ. Taˇ lo shiˉ, taˇ lo shiˉ, taˇ lo shiˉ huˉ ceˇ. Teˇ pawˆ laˬ jehˇ 8 กิโลกรัม mehˍ. Laˬ jehˇ 8 กิโลกรัม yoˬ yoˬ ve. Oˇ, ka taˇ ceˇ ka taˇ taˇ pa lehˬ. Maˇ laˬ maˇ laˬ. Ngaˬ mehˍ. K'awꞈ k'awꞈ heˆ, k'awꞈ k'awꞈ heˆ. Hk'aˬ nehˉ ngaw leh ciˇ mehˍ, co geh tuˬ mehˍ. Oˇ, teˇ k'oˆ geh tuˬ mehˍ paˇ-oˬ. Maˇ gaˇ vaˬ-oˬ. Maˇ gaˇ vaˬ, suhˉ teˇ k'oˆ geh yoˬ. Eˬ. Behˇ kaˇ te nawˬ behˇ kaˇ te g'a chehˇ ve. Maˇ lo tawˇ hkawˇ kaꞈ suhˉ cawˬ k'ai g'a-oˬ. Ngaˬ nyi hk'e te ngaˬ taˉ hk'a shaˍ. Ngaˬ taˉ hk'a shaˍ lo.